Mi sgwennon ni o ran Senedd Cymdeithas i'r Iaith, llythyr i Carwyn Jones. Oherwydd oedd Carwyn Jones ar y hyd yna newydd gynnal cynhadledd fawr i ateb o i argyfwng oedd yr iaith yn ei wynebu. Ac oeddwn ni'n pryderu na fydd yna ddim bydd yn dod o'r gynhadledd yma, felly dyma ni'n awgrymu bod o'n cymryd y chwe mis, da ni'n mynd trwy ddyn nhw rŵan, i weithredu chwe pheth. A bod y chwe peth yna, allan o'r holl bethau da ni wedi argymell yn y manifesto byw, yn cama cynta, yn ffordd iddo fo, rhoi cyfle iddo fo dangos arweiniad o ran yr iaith Gymraeg, fel bod ni yn gweld yr iaith yn tyfu. A hynna sydd wedi cloi ar y ffens yn fan hyn, oherwydd mae'r chwe mis yn brysur dod i ben, erbyn i ni cyrraedd chwefror y cynta, bydd o'n hell dros flwyddyn ers i ganlyniadau'r cyfrifiad o'r allan. Mae yna chwe mis ers i Carwyn Jones cynnal i ymgynghoriad i hun a'i drafodaeth i hun ynglyn â canlyniadau'r cyfrifiad. Faint o'r pethau yma bydd yn cael i gyflawni? Dyna di'r cwestiwn heddiw yma. Felly, jyst i egluro felly, be da ni'n galw amdano fo felly. A diolch yn fawr i Miri Colad am rhoi nhw ar ffurf metal i ni gloi nhw yn fan hyn. A mae'r siaradwyr, da ni'n mynd i clywed gen nhw nesa, yn mynd i enghreifftio dy gwir pam fod rhai o'r polisïau yma yn allweddol bwysig. Addysg Gymraeg i bawb. Mae angen datgan rŵan bod yr iaith Gymraeg yn hawl ac yn berchen i bawb yng Nghymru, a felly dyla pob plentyn cael yr addysg, nid i addysg ail iaith, ond i addysg Gymraeg. Yn ail, tecwch ariannol i'r Gymraeg. Da ni'n gofyn am gwariant arbennig, da ni'n gofyn am decwch. Da ni'n gofyn i'r Llywodraeth dadansoddi pa effaith mae'r gwariant ma' nhw'n gwneud rŵan yn gael ar yr iaith, achos mae'n sawl maes mae o'n niweidiol. A'r unig maes da ni'n gwybod ma' nhw'n gwario ar y Gymraeg, ma' nhw wedi mynd yn gwbl groes i unrhyw decwch, ma' nhw wedi torri gwariant ar y Gymraeg, torri cyrsiau Cymraeg i oedolion a pethau holl bwysig yn y maes yna. Trydydd peth, gweinyddu'n fewnol yn Gymraeg. A mae hwn yn neges heddiw yma, nid jyst i Llywodraeth Cymru, ond i cyngor Ceredigion yn arbennig, achos mae yna cyfle fan yna, allwn ni ddim i golli. A rydw i ychydig ardaloedd lle mae'r Gymraeg yn gry, lle da ni heb weld dirywiad dros y 10 mlynedd dwytha, ydy'r ardaloedd hynny, lle mae pobl yn teithio i weithio i cyngor Gwynedd, un o'r chydig awdurdodau yng Nghymru sydd yn gweinyddu yn Gymraeg. Mae angen i Carwyn Jones dangos arweiniad trwy sicrhau bod adrannau o Llywodraeth Cymru yn dilyn yr enghraifft yna yn gweithio yn Gymraeg, nid gweithio yn Saesneg a wedyn cyfieithu os da ni'n gofyn yn neis. Dyna mae gweinyddiaeth fewnol yn meddwl. Safona iaith. Heina ydy'r cyfle i sicrhau bod gennym ni hawl i bethau sylfaenol fel gweithgareddau hamdden yn Gymraeg. Fel gallu gweithio yn Gymraeg heb cyflogwyr ymyryd a stopio pobl wneud hynny. Yr hawl i ofal iechyd yn Gymraeg pam da ni angen o fwyau. Mae angen safona iaith cry, a da ni'n dal i fyny hynny. Dyn nhw'n dal heb gyhoeddi'r safona iaith drafft, felly. Trefn Cynllunio. Mi oeddwn ni'n cyfarfod efo Carl Sargent wythnos yma i drafod hyn, a mae'n edrych yn bryderus iawn, mae'n edrych na fydd y bil cynllunio yn un digon cry. Da ni wedi gweld yn barod efo tan ugen bod nhw ddim digon parod i roi ystyriaeth go iawn i'r Gymraeg, bod nhw'n rhy parod i rhoi fewn i ddatblygwyr sydd yn adeiladu stada anaddas. Ar pwynt ola felly, un, ella dipyn bach anoddach i dall, ond mae o'n greiddiol i bob dim deud y gwir. Ddatblygu cynaliadwy. Be mae hynny'n feddwl yng Nghymru, ond i bai bod ni yn cynnal yr hyn sydd yn y nigrw yma yng Nghymru, yr iaith Gymraeg. A mae yna gyfle i Carwyn Jones wneud hynny o fewn y bil datblygu cynaliadwy neu cenedlaethau'r dyfodol sy'n dod allan. Dyna di'r chweth peth da ni wedi gofyn. Gwbl resymol, gwbl clir. Y cwestiwn rŵan ydy a wneith Llywodraeth Cymru gweithredu y pwyntiau yma. A dyna pan mwn i yma heddiw yma i mynnu bod nhw yn wneud hynny. Ar hyn o bryd, yn y meistydd yna, mae'r Llywodraeth yn y gloini allan o'r Gymraeg. A wna nhw
datod y cloeon a na nhw rhoi y polisi yma ar waith. Felly, gael ofyn, cyn i'r seradwr cyntaf dod ymlaen, gael ofyn i'r pobol sydd wedi cytuno i rhoi enghraifft i ddod i'r gazebo yn fan hyn, fel bod ni yn barod i gario ymlaen efo rali yn ei drefn. Gael ofyn i bawb hefyd meddwl, os da chi heb wneud hynny'n barod felly, am eich bywyd chi'ch hun a lle da chi'n gweld rhwystra, lle da chi wedi methu cael gofal yn Gymraeg, neu lle da chi wedi methu cael swyddi oherwydd bod na ddim gweinyddiaeth Gymraeg. Be bynnag di'ch enghraifft chi, mae na cloeon ar gael yn fan hyn am gyfraniad bach, cwbl sydd eisiau wneud, nôl clo, sgwennu'ch enghraifft ar darn o bapur fel hyn, a wedyn mi fydd yna gyfle ar ddiwedd y rali felly i osod eich enghreifftiau ar y ffens fan hyn fel bod Llywodraeth Cymru yn ei gweld nhw. Felly gofyn i bawb wneud hynny felly. Yn barod, os ydych chi eisiau trafod yn ymgyrchol ni yn hyllach neu gyfrannu mewn unrhyw ffordd, dewch i siarad efo ni felly. Diolch yn fawr yn arbennig i bawb sydd wedi siarad a wedi rhoi enghreifftiau clir heddiw sydd yn dangos yr angen am y polisïau hyn. Felly, do'n ni orffen y rali. Diolch yn fawr i bawb sydd wedi gosod clo hefyd.